Nii, test, tundub, et töötab, lindistab. Täna ma räägin siis teile rekursioonist ja failidest Pythonis. Et nagu ma olen aru saanud, siis see rekursioon on kõikide tudengite lemmikteema. Täpselt nagu regex, et siis paneme natuke tähelepanu ka siia. Et sissejuhatuseks siis esimene küsimus, et tuletan meelde, mis asi see funktsioon oli. Funktsioon on ju meil mingisugune koodiblokk, millega saame mingeid alamülesandeid ära defineerida, et üks funktsioon teeb ühte asja, teine funktsioon teeb teist asja ja siis kolmas funktsioon kasutab neid mõlemaid asju, et etapiliselt need asjad omavahel ära teha. Funktsiooni puhul on siis see, et ta pannakse tööle siis, kui teda välja kutsutakse ja nagu mu näitest juba välja tuli, siis see aitab koodi paremini struktuuriseerida. Pythonis neid funktsioone on siis 4 tüüpi meil. Meil on user-defined funktsioonid ehk need, mida me ise kirjutame. Meil on built-inid, mis on siis Pythoni standardteegi mingi funktsioonid, näiteks nagu print, sum, in, range, kõik sellised asjad. Anonüümsed funktsioonid, lambda funktsioonid, neid me otseselt ei kata siin kursusel nagu põhiülesannetena, aga meil on lisaülesandena neid asju tehtud. Kui ma õigesti mäletan, siis see peaks spa ülesanne näiteks olema. Soovitan ära teha, et õpetab väga hästi, mis asi need anonüümsed funktsioonid on. Ning siis viimasena meil on rekursiivsed funktsioonid. Mis asjad need rekursiivsed funktsioonid on? Kui me võtame selle rekursiooni mõiste ette, siis ta on self-repetition ehk iseenese kordamine. Mida see programmeerimises tähendab? Klassikaline näide, rekursioon on rekursioon. Aga mida see rekursioon sügavamalt tähendab, on see, et ta on siis üks funktsioonide defineerimise viis, kus üks funktsioon kutsub siis iseennast välja. Aga ta kutsub ennast välja siis sedasi, et ta muudab neid sisendargumente parameetreid. Et vastasel juhul, kui me neid asju ei muuda, siis tekib lõpmatu tsükkel sisuliselt. Mis kasu nendes, mida me rekursiooniks saame teha? Rekursiooni üks põhiline eesmärk on siis, meil on mingi suurem operatsioon ja selles suuremas operatsioonis näeme ära, et seal on mingi üks korduv tegevus, mida me saame loogiliselt teise funktsiooni kirjutada või samasse funktsiooni. Ja et hakkabki siis kordama etapiliselt ennast. Rekursioon koosneb 2 tähtsast osast, baasjuhtumist, mis on siis lõpptegevus või lõpptingimus, mille puhul siis see funktsioon kinni pannakse ja siis rekursiivne väljakutse ehk siis enda uuesti väljakutsumine. Toome väikse näite, et siin on mul x09-st võetud üks funktsioon, loopsum. Ehk siis see on see iteratiivne lähenemine, et meil on mingi vaheresultaat, meil on tsükkel ja siis me lihtsalt liidame mingi numbri sinna resulti juurde. Mul on sinna hallina pandud selline üherealine versioon ka sellest, sum range num +1, aga see on see üldine pilt, kuidas iteratiivselt seda lahendust teha. Nii, aga sama asi siis, kuidas see sama asi rekursiivselt toimib, on sedasi, et meil on algusena need baasjuhtumid paigas, mis on see if num võrdub 0 ja teine see väljakutse on siis see return, mis seal all on, et meil on mingi number ja siis sellele liidame otsa nüüd selle rekursiivse väljakutse. Ma kohe seletan, mis seal täpsemalt toimub. Aga hakkame etapist läbi käima, et esimesena meil on baasjuhtum olemas ehk lõpptingimus. See on nüüd tähtis asi, mida peate rekursiooni kirjutades meeles pidama, et baasjuhtum peab olemas olema. Kui seda ei ole, siis tekib meil lõpmatu tsükkel, aga erinevalt siis näiteks while tsüklist või lõpmatust for tsüklist, rekursiivsed lõpmatud tsüklid, need on mäluliselt väga kallid, sest sisuliselt, kuidas rekursioon töötab, on sedasi, et ta tekitab uue function call'i, mis jääb mällu ja see vana jääb mällu seni kaua, kuni see viimane või järgmine funktsioon, mida ta välja kutsus, ta on oma töö lõpetanud. Ja kui meil on näiteks 100 sellist rekursiivset väljakutset, siis võite ette kujutada, kuidas see hakkab mälule peale käima.
ehk siis jah, baastingimus peab kirjas olema, et vältida selliseid asju. Teine tähtis osa siis rekursioonilt on see rekursiivne väljakutse. Ehk siis sellega me annamegi selle käsu välja, et nii, korda seda samat funktsiooni, aga nüüd teistel tingimustel. Ja siis siin see loogika ongi, et ta jääb ootama, kuniks välja kutsutud funktsioon oma töö lõpetab, siis ta jätkab. Selle seletamiseks mõtlesin ühe sellise väikse näite välja, et kasutame seda samat recursive sum funktsiooni. Anname talle sisendiks näiteks numbri 5. Nii, 0-st 5-ni summa peaks ju 15 olema. 5, 4, 3, 2, 1, see on 15 kokku. Nii. Rekursiooni puhul, mida mulle meeldib näitena tuua, on see, et kujutage ette, et meil on trepp. Iga trepi aste on nüüd rekursiivne väljakutse. Kõige ülemisel sammul on see recursive sum 5. Ta teeb oma selle töö ära, siis ta läheb järgmisele astmele, kuniks edasi, kuni ta jõuaks sinna lõpptingimuseni välja, ehk sinna recursive sum 0-ni. Nüüd see recursive sum 0 on meil see baasjuhtum ja nüüd me otsustame, et nii, me tahame nüüd trepist üles tagasi minna. Ja nüüd, mis hakkab juhtuma, ongi see, et ta hakkab järjest neid vastuseid kokku koguma, et ta kogub kokku selle recursive sum 0 vastuse 1 + 0. Siis ta läheb see kõige viimane väljakutse lõppes ära, läheb ühe astme võrra tagasi ülesse. Nüüd on meil recursive sum 1, 2 + 1 on 3. Siis läheb recursive sum 3 juurde, 3 + 3 on 6, 4 + 6 on 10, siis lõpuks olemegi välja jõudnud selle kõige esimese väljakutseni, mis on meil see numbriga 5 ja siis sellel ütleb ju nii, liida juurde recursive sum 4, 5 + 10 on 15. Kas selle näitega on kas see näide on tegelikult väga selge, et mis seal toimub? Sisuliselt on ju see, et me lähme trepist alla, jõudsime alla ja nüüd me tahame samm-sammu alt tagasi üles minna ja kogume oma need vastused kokku, mis me tegime. Aga siit tekib küsimus, et Taavi, sa mainisid ära, et see rekursioon on tegelikult vägagi aeganõudev, mälunõudev. Ja kui meil on need iteratiivsed meetodid olemas, et miks me siis üldse rekursiooni kasutame? Selle jaoks on mitu erinevat põhjust, et üks on see, et me saame seda mingit ühte ülesannet väiksemateks sarnasteks alamülesanneteks teha. Mõndadel juhtudel see on vägagi loogiline, näiteks mingi raskem selline matemaatiline valem, mida iteratiivselt tehes võib natuke segasena tunduda. Või näiteks, et kui meil on puutüüpi andmestruktuurid, ja need on sisuliselt, kas need on põimitud üksteisega või need on hierarhilised, mitmetasemelised. Ja selle mitmetasemega on see, et me alatihti on see, et need puud harnevad, jõuame ühes harus põhja välja, siis me peame tagasi minema ja peame seda teist haru ka kontrollima. Iteratiivselt seda on väga raske saavutada, ehk selliste andmestruktuuride puhul meil ainus võimalus ongi minna rekursiooni teed pidi. Ning minu arust see arendab ka natuke seda süstemaatilist lähenemist probleemidele, et arendab seda, et sa oskad ära näha mingit probleemi ja oskad ära näha seoseid, et nii, kui mul on üks ja sama asi, aga mul on kaks erinevat andme setti, aga ma näen ära sealt mingit mustrit, ma saan selle peal siis rakendada seda lahendust. Aga nüüd, miks mitte kasutada rekursiooni, ongi põhiliselt see, et ta kasutab mälu natuke liigselt ja see tuleneb sellest, et ta jätab kõik need eelnevad function call'id mällu ja jätab need ootama, kuniks kõige viimane function call, kus on baasjuhtum, lõpetab oma töö ära. Ta on kohe kindlalt aeglasem kui iteratsioon ning tema puhul on natuke raskem järge pidada ja kui mingi probleem tekib, siis debugimine on ka raskem. Aga selle jõudluse koha pealt ma tahaks väikse näite, et siin on meil see sama loop sum. Natuke seletan ära, mis siin toimub. See set recursion limit, vaikimisi Pythonil see rekursiooni limiit on kuskil 990 kandis. Mis see tähendab, on see, et kui see Pythoni interpretaator tuvastab ära, et sa oled ühte ja sama funktsiooni 990 korda välja kutsunud, siis ta viskab sulle recursion errori.
aga meil on võimalik seda üle kirjutada. Ma ei soovita seda teha, aga seda on võimalik teha. Ja mis ma siin teengi, ma kirjutan selle rekursiooni limiidi üle 100 000 peale, et ma saaksin seda loop sum'i siis üüratult palju kordi läbi jooksutada. Noh, loop sum'i ja recursive sum'i mõlemat jooksutan siis peaaegu 100 000 korda läbi ja mõõdan aega, et siis kuidas see performib. Ja mis tulemus on, et kui teha iteratiivselt seda summa kokku liitmist, siis ta teeb selle ära 1000-kuga. Noh, see on päris kiire ja rekursioon ta võtab 6000 aega. Jälle, tegelikult see ei ole nagu nii pikk aeg või nii suur aeg, aga see ikkagi maalib pildi ette, et kumb lähenemisviis selliste suurte arvude puhul on kiirem. Ja noh, see siin on circa, et siin võib julgelt öelda, et see rekursiivne lähenemine on circa 4 korda aeglasem. Et nüüd oletame, kui meil, see loop sum, recursive sums on omakorda lihtne nagu probleem. Ta peab ainult ühte asja tegema, numbrid kokku liitma, aga nüüd oletame, meil on mingi näiteks failisüsteemi läbimine või meil on mingi raske binaarpuu või sellise asja läbimine, et siis rekursiooni jõudlus ja overhead võib ikka korralikult sisse mängida lõpuks ja seda performance'it maha võtta. Aga nagu mainisin, meil on sellised olukordi, kus me rekursioonist ei pääse ümber. Näiteks üks näide praktilisest maailmast on see, et meil on failisüsteem arvutil, eksu, ja me tahame näiteks mingit kausta läbi käia. Nii, mis kausta sees võib olla? Kausta sees võib omakorda veel kauste olla ja võib ka fail olla. Aga kui me seda kui me tahamegi teada, mis et meil on mingi ülemkaust ja me tahame teada, mis näiteks 4. taseme alamkaustas on, siis me peamegi tegema mingi funktsiooni, mis ütleb, et list folder ja kui on omakorda folder, siis kutsu uuesti seda list folderit välja ja listi nagu selle kausta sisu ka ja seda see hakkabki järjest sügavamale minema. Aga ma räägin ka sellist asja nagu sabarekursioonist. Pythonis sellist asja küll otseselt ei ole, seda saab teha, aga Python ei optimiseeri seda. Aga sisuliselt, mis asi see sabarekursioon on? Et väga paljud sellise kompileeritud keeled, mida nad teevad sellist asja nagu tail recursion optimization'it, ehk kui on kasutatud ühte kindlat tüüpi rekursiooni, siis compiler teeb natukene sihker-sahkerit taustal ja teeb selle koodi kiiremaks ja paremaks. Aga mis see tail recursion on? Ta on siis rekursiivne väljakutse, kus me ei tee mitte mingit muud asja, ehk sisuliselt see rekursiivne väljakutse on funktsioonis viimane käsk ja sellele mitte midagi enam ei järgne. Ja selle boonus on kohe kindlalt see, et kui meil on mingi muu keel, mis ei ole Python, siis see jõudlus on palju parem. Ja see sabarekursioon, ta tagastab meile otse mingi rekursiivse väljakutse tulemuse. Ma toon näite, et siin on meil see sama recursive sum, aga tehtud tail recursive'iga. Et ainus erinevus, mis siin on see, et selle asemel, et tagastad, et võtta see mingi number ja siis liita sellele rekursiivse väljakutse tulemus, me lihtsalt kasutame mingit vahetulemust funktsiooni päises. Et siin puhul on siis selle jaoks meil see result. Resultil on see võrdub 0, mis on siis vaike parameeter, mis tähendab, et kui me seda resulti seal ei ole, siis ta otseselt paneb automaatselt 0 sinna. Ma toon näiteks ka selle, et mis meil ennem oli, et kui ennem oli meil see recursive sum selline, siin on näeb, meil on num pluss mingi rekursiivne väljakutse, siis tail recursioniga oleks lihtsalt see rekursiooni väljakutse. Ja teised keeled teevad natuke sihker-sahkerit, et seda optimiseerida paremaks teha. Nii. Nii, ma teen natuke kommertsteadaandeid ka vahepeale. Et esimene asi, meil oli vahenädal, eks ju. Mulle tundus, et tudengitel meeldis see ja tagasiside küsitlus ka näitas, et 99,9% tudengitele vahenädal tõepoolest meeldis. Meil oli üks inimene, kes vastas, et ei meeldinud. Aga sellest hoolimata
mis mu põhilised tähelepanekud selle vahenädalaga oli, et see aitas tudengitel meie ainega järje peale saada. Kui olid juba järje peal, siis sul tekkis väike selline hingetõmbe võimalus või sul tekkis võimalus mõningaid asju ette teha või lisaülesandeid teha või üldsegi mingite muude ainetega tegeleda, et noh, mis mulle nagu silma jäi, oli see, et see vahenädal oli vägagi positiivne asi ja minugi poolest järgmine aasta võiksime jätkata või isegi juba järgmine semester, kes Agojaavat võtavad, et seal aines ma olen juba sisse planeerinud ka selle vahenädala, et minu arust vägagi positiivne asi. Siis järgmine asi, tunnikontroll. Siin on statistika, et meil käis 425 tudengit tunnikontrolli tegemas ja võime julgelt öelda, et suurem lõviosa sellest said ikkagi läbi. Et mis me siit asjast võime välja lugeda, et on see, et umbes 82% tudengitest tegid ikkagi tunnikontrolli edukalt ära. Meil oli ikkagi sellised, kes ei tulnud kohale ja oli ka sellised, kes tulid kohale, aga said alla poole tehtud. Aga otseselt muret ei ole sellest, et me nüüd ilmselgetel põhjustel me uusi järeltunnikontrolli aegu välja ei paku, sest see lõpuks muidu lihtsalt muutub selleks lõpmatuks tsükliks, et pakume tunnikontrolli aja välja, keegi kirjutab, et ei ole võimalik tulla, palun pakkuge uusi aegu, pakume uue aja välja, jälle kirjutatakse. No, me eelmine semester Java aines katsetasime seda, meil lihtsalt ei ole seda ressurssi, ülesandeid, aega, et pakkuda lõpmatult neid järeltunnikontrolle. Aga saladuskatte all võin öelda, et aine läbimata selle poolest ei jää. Ja nüüd, mida me pakume välja, on see, et need, kes läbi kukkusid või need, kellel jäi tunnikontroll tegemata, et pakume neile üks-ühele konsultatsiooni koha peal siin / tunnikontrolli analüüsi. Mida see sisuliselt tähendab, on see, et me vaatame üle, et mis sul küsimustikus valesti läks, arutame ja suuname õigele teele. Siis me vaatame koodi koos üle ja ebaõnnestunud asjad üritame siis näiteks siin tahvli peal selgeks teha. Et selgita, kuidas sa siiani tegid seda, vaatame äkki sul on loogikas mingi viga ja kui loogika on korras, siis üritame äkki natuke koodiga kirjutada. Et reeglina, alguses ma viin ise neid analüüse läbi siin tahvli ees tudengiga ja ma üritaks läheneda sedasi, et üritame 0 koodi kirjutada. Et üritame alguses saada jälile sellele, mis see probleem oli, miks asi läbi kukuti. Ja kui seal on mingi loogika probleem, siis üritame sellele ka valgust tekitada nii-öelda. Aga hädajuhul saame koodi kirjutamisega ka hakkama. Et sellele asjale registreerimine toimub siis 8. nädalal, me tekitasime Moodle'isse väikse küsitluse või formsi, sinna peab ennast registreerima ja kui sa oled registreerunud sinna, siis Kaisa võtab teiega ühendust ja lepib aja kokku. Et see registreerumine 8. nädalal on see registreerimine tunnikontrolli analüüsiks. See küsitlus on lihtsalt see, et vabas vormis paned kirja mingeid asju, et mis ajad näiteks sobivad või kui on mingeid ekstra küsimusi, millele tahad vastuse saada, et see aitab lihtsalt mul ette valmistuda siis. Ja mainisin ka nende kohta, et need, kes ei tulnud kohale, et neile pakume ka sarnast võimalust, et registreerite ennast jällegi Moodle'is ära. Nende puhul me vist anname ikkagi mingi ülesande tegemiseks, et teete koha pea ära, aga siis on see, et me koos analüüsime üle, et vaatame, mis sa siis tegid ja et selgitame mõningaid asju. Aga asi, mida ma tahan ikkagi kinnitada, on see, et tunnikontroll halvasti läks, see ei tähenda seda, et aine nüüd läbimata jääb, et see ei ole hard set tingimus. Siis järgmisena eksamid. Et pool semestrit on juba üle elatud, on aeg natuke eksamites ka rääkida. Me oleme juba välja pakkunud mõningad eksamajad, et see aasta me katsetame seda, et me panime ühe eksamajaga detsembrisse. Et siis need, kes on tublimad, kiiremad, tahavad kiiremini aine ära lõpetada, saavad siis me detsembris ühe eksami teha. Selle detsembri eksamiga on ainuke jama see, et meil on ainult üks klass, kus on 20+ kohta ja selle kohad läksid soojad saiad. Et päris kiirelt läksid ära. Me uurime, äkki me saame mõningaid klasse veel juurde tekitada selle detsembri aja jaoks, aga meile tundub, et see on siiamaani väga populaarne aeg olnud. Aga selles mõttes, et see päris eksamisessioon hakkab ikkagi jaanuaris pihta ja siis on meil praegu välja pandud 3 aega, aga eelmise aasta näitast, et meil oli vist eelmine aasta kokku Pythonis mingi 7-8 eksamit. Puhtalt sellepärast, et meid on lihtsalt nii palju ja me peame kuidagi kõik inimesed ära mahutama. Et jah, neid
praegu on jah 4 aega välja pandud, aga küll neid aegu tuleb veel juurde. Et sellepärast muretsema ei pea. Kui vanasti meil see eksamile registreerimine toimus läbi Õisi, siis see aasta me katsetame läbi Moodle'i teha. Et teooria on see, et me saame natuke automaatikat siis teha, et kui läbi Õisi registreerimine oli, siis õhtu enne eksamit Ago sisuliselt pidi käsitsi sealt Õisist alla laadima selle osalejate nimekirja ja siis kuidagi Moodle'isse üle tõstma, et nii, need inimesed teevad eksamit, et me see aasta proovime siis, äkki me saame Moodle'iga kuidagi automatiseerida seda ja võib-olla saame ka seda protsessi teha natuke mugavamaks, et kui kukkusid eksami läbi, siis sa pidid ootama, kuniks Ago paneb sulle hinde välja Õisi, et aga kui meil on see Moodle'i automaatika olemas, siis loodetavasti me ei pea seda tegema. Selleks, et eksamile pääseda, peab siis eksami eeldus tehtud olema, mis oli, et kõik küsimustikud vähemalt 90% peale, kõik PR-id peab ära tegema ja kõik eksiülesanded peab ära tegema. Ja kui need on tehtud, siis, ja tunnikontroll oli ka see 50% nõue, et kui need on tehtud, saab eksamile tulla. Ja korraldus on sarnane tunnikontrollile, lihtsalt erinev on see, et kui tunnikontrolli jaoks oli teil aega 1,5 tundi, siis eksamil on 5 tundi aega. Ja see on siis kõvasti mahukam sellest? Seal on ikka kõik semestri asjad sees. Ei, regeksiga on see, et kui sa julged kasutada, sa võid kasutada, aga seda nõuet ei ole. Seda tuleb kindlalt. Et meil üks ülesanne on selline, kus on tingimus sees, et sa pead rekursiooni kasutama. Mõtlengi, et mis need teemad on, et üks on selline kergem one-liner ülesanne, saab one-lineriga teha. Siis on loopi ülesanne, listi ülesanne, dictionary ülesanne, siis oli mingi rekursiooni ülesanne, siis tuleb selline raskema algoritmiline ülesanne, nagu ülesanne, kus on natuke raskemat loogikat vaja rakenduda. Ja siis on 2 objektorienteeritud ülesannet, üks kergem, üks mahukam. Aga need kõik mahuvad 5 tunni sisse ära ja siis meeles pidama ka seda, et seal tunnikontroll või selle eksami alguses on ka küsimustik. Umbes sarnane nagu selle tunnikontrolliga oli, aga küsimusi on natuke rohkem. Eelmine aasta oli vist sedasi, et oli 1 vabasvormis küsimus, 4 teooria küsimust ja siis 2 koodi lugemisküsimust, et me vist jätkame samas vaimus see aasta. Aga sellel koodikirjutamise osal seal on PyDoci asju kasutada? Ikka võib. Kas seal on nagu seesama nagu faili kirjutamine, faili lugemine? Seda ei tule, faili ülesandeid ei tule. Okay. Et mõtlengi, et oota, mis teemad kohe kindlalt sinna eksamile ei tule, ongi see, et üks on siis regex ja teine on failist lugemine. Et need on 2 asja, mis kohe kindlalt ei tule. Kui tekib küsimus, miks me neid üldse siis siin ainet läbi võtame, see on selle asja, et silmaringi laiendada. Et on mõningad teemad, mis võiks ikkagi läbi käia, aga ma ei eelda, et neid eksamil teab, et ma sinna järgmise semestri Java ainesse olen ka teinud selliseid asju, et aga seal see korraldus hakkab üldse selline olema, et eksam koosneb 2 kontrolltööst, mis sa saad semestri jooksul ära teha ja need asjad, mis ei ole kontrolltöös, need on lihtsalt semestri lõppu pandud. Aga jah, et see eksami korraldus meil on selline. Soovitan juba kirja panna ennast või saate vähemalt aega planeerida, et millal tahate tulla tegema. Ja minu soovitus on see, et mida kiiremini saate omal eksamit tehtud, seda kiiremini saate puhata koolist. Et mul vist oli kui ma õigesti mäletan, siis mul esimesel semestri peale eksami sessi ma sain 3 nädalat puhata, sest ma tegin kõik esimese 2 nädalaga ära. Et see oli mõnus. Nii, ja kui asjad lähevad halvasti või on juba praegu tunne, et katus sõidab peakohalt minema, asjad rasked, siis meil on ka selline pakkumine olemas laual, et kui mingil põhjusel sul jääb praegu kursus pooleli, kas näiteks, et eksami kukkusid läbi või lihtsalt ei jõua praegu ajaga kaasas käia, et siis me pakume ka sellist võimalust, et saate ainet kevadel uuesti deklareerida või Agoga kokku leppida sisuliselt ja on võimalik seda kursust kevadel jätkata. Mis see tähendab, et sa jätkad siis kursust sarnastel tingimustel nagu praegu, ehk sa ei pea oma progressi resettima, saad jätkata samas kohas, kus sul poole jäi, näiteks kui ma otsustan nüüd praegu selle rekursiooniga alla anda, keskendun teistele ainetele ja siis mõtlen, tegelikult kevadel võiks jätkata, siis ma jätkan sellest rekursiooni ülesandest, et progressi ei resetita. Aga see on ainult tingimusel, kui sa jätkad seda eelmise semestri ainet. Kui nüüd on selline olukord, et sa jätab praegu pooleli, otsustad kevadel mitte jätkata, otsustad sügisel ka mitte ainet võtta ja siis tuleb mõte, tegelikult võiks selle Pythoni ka ära teha ja deklareerid järgmine kevad selle, siis sa pead nullist tegema, et see pakkumine kehtib ainult eelmise semestri ainele, et sa saad jätkata.
küsimus, kas need testid tulevad ka või ei tule? Kas me peame nagu testi ise kirjutama eksamis või? Eksamis ise teste ei pea kirjutama. Okay. Õnneks. Ja noh, selle kursuse jätkamise kohta, et noh, ainus asi, mida peab tähele panema, on see, et kontakttunde ei toimu. Sest Pythoni aine on ikkagi mõeldud sügissemestri jaoks, siis me nagu tagame neid kontakttunde, aga kevadel Pythoni tegemise puhul kõik on kokkuleppeline, et tahab konsultatsiooni, tahab kaitsta midagi, peavad abiõppejõuga rääkima, kes iganes vastutab kevadel. Ja siis ongi, et saad uuesti kevadel eksamit teha ja tõenäoliselt kevadeks me ikkagi teeme mõningad tunnikontrolli järeltegemise ajab ka, aga üritame ikkagi selle semestriga need asjad ära klaarida. Et noh, jutu point on see, et kui see nagu jutt kõnetas kedagi, siis soovitan Ago poole pöörduda sellega, sest tema haldab seda asja rohkem. Ja noh, see kevadel tegemine on nii vana õppejõu kokkuleppel, ehk siis Ago peab ikkagi teavitama, kui tahad kevadel jätkata kursust. Et isegi noh, ongi, et ka mikrokraadid soovitan ühendust võtta sel teemal, et lepime midagi kokku. Aga tähtis on see, et asi nagu lõpetamatu ka kindlalt mitte kellelgi, vähemalt me nagu loodame, et ei jää ja me tuleme oma poolt ikkagi vastu, kui raskusi on. Et siis jah, see kevadel kursuse jätkamine on küll selline natuke ekstreemsem vastutulek, aga ikkagi hea meelega tuleme vastu, aitame välja. On teil selle korraldusliku poole pealt mingeid küsimusi? Eksamil oma koodi võib kasutada? Ikka, tunnikontrollil võis ka. Ja siis kõik need püüdavakid sama asi võib? Täpselt samad tingimused, mis tunnikontrollil. Aga tõenäoliselt nüüd me natuke õpime oma vigadest ja nüüd enne kui eksam algab, siis me paneme mingi disclaimeri välja, et noh, sa pead sisuliselt tingimustega nõustuma, eksami tingimustega, aga sinna tingimustesse läheb nagu suurem lõviosa infos ka, et mis tegema peab ja kuidas käituma peab. Aga noh, see soovitus jääb ikkagi õhku, et tulge mingi 15-30 minutit varem kohale, et saate setup asju teha. Ma arvan küll, sest mul see kiiaegus ära siin oli. Okay. Sest noh, tegelikult ülikoolis on tegelikult igasuguste nagu töödega on see, kui sul on mingi kohustuslik eksam või mingi asi, siis võiksid ikkagi õigeaegselt kohale tulla või varem, sest kui juhtumisi jääd hiljaks, siis on ikkagi sellised õppejõudusid, kes ei lasegi sind siis eksamit ongi. Kell tiksub 10, pannakse uks lukku ja lahti tehakse siis, kui esimene lõpetab sisuliselt ja hiljaks jäid, siis on see chance nagu ära läinud, pead järeleksamile tulema. Et me nii hullud ei ole, aga arvestades seda, et siin on ikkagi seda tehnilist poolt vaja natuke üles seadistada, siis võiks ikkagi varem kohale tulla, et vältida igasuguseid ebameeldivaid üllatusi. Et see selleks. Aga on veel küsimusi. Sellele ma ei vasta, mis ülesanded tulevad eksamile, sest ma ise ka praegu ei tea. Need on alles tegemisel. Aga kui on nagu mingi korralduslikke küsimusi, hea meelega vastan. Kui ei ole, siis ma lähen tagasi teema juurde. See video läheb pärast ülesega? Ikka. Valgust ei näinud? Ja ikka. Ma seekord salvestan actually õiget ekraani ka. Et eelmine kord mul oli see presenter view, salvestas seda. Ja selle kohal oli see OBS ka, ehk siis pool ekraani oli nii mõna kaetud. Aga noh, seekord tegime need kontrollid ära. Nii, aga räägime siis natukene 10. nädala teemast ka, mis on siis failide failioperatsioonid Pythonis. No ma loodan, et ma seda ei pea selgitama, mis asi arvutifail on. Et arvutifail on siis mingisugune andmete kogum kuskil arvuti kõva ketta peal või mingil muul andmekandjal. Ja seda, kuidas sa eristad faile arvutis on see, et neil on mingi kindel identifikaator ja alatihti selleks on lihtsalt faili nimi. Et arvutis jah, ei saa olla 2 samanimelist faili. Faili lõpp võib erinev olla, aga samanimelist ei tohi olla. Noh, miks me üldsegi nagu faile võiks programmeerimist kasutada? Põhjused on mitu, näiteks me tahame mingeid vahetulemusi salvestada või mingit andmebaasi nii-öelda hoida. Siis me võime, see andmebaasi hoimine kuulub selle mälu alla või näiteks mingid konfiguratsioonid, et mul on näiteks 3 erinevat masinat, üks ja sama programm, aga 3 erineva masina peal on siis erinev konfiguratsioon faili programmile, et siis kõik need asjad tulevad kuskilt failis sisse. Vabalt võime ka tegeleda mingite välistest keskkondadest tulenevate andmetega, näiteks ilmateenistuse API-st tulenevate ilmaandmetega või sellised asjad.
ja siis ka logimine, tegevuste logimine. Pythonis on see failidega käsitlemine väga kergeks minu arust tehtud. Et see failide lahti kinni panemine ja kõik sellised asjad, et minu arust on väga kergeks tehtud võrreldes teiste keeltega. Et kuidas Pythonis need failid töötavad? Et selleks, et mingi faili avada, meil on selline built-in meetod olemas nagu open. Toome sellest näite kohe ka. Et open, ta võtab siis sisendina mingi faili nime või täpsemalt ta võtab siis selle faili path'i, kuidas me selle failini jõuame. Kui fail on samas kaustas, võib ka sedasi, kui ei ole, siis peab hakkama järjest neid kalkkriipse kasutama. Ja siis ta võtab mingid õigused sisse, et kas me avame selle faili kirjutamisõigustega, lugemisõigused sedasi, või kirjutamisõigused sedasi, ta liidab uue tulemuse vana failile juurde ja nii edasi. Et sellised asjad on olemas. Ja Pythonis on see faili avamiseks kaks viisi võimalik, et esimene, mis ma praegu slaididel näitan, see on selline soovitatud viis ehk with open. Ja selle wifiga on selline tore asi, et ta sulgeb faili automaatselt. Mis see faili avamine sulgemine on, selleni ma tulen kohe juurde järgmiste slaididega, aga lähme edasi. Teine viis, kuidas faile avada Pythonis on see, et sa ei kasuta seda wifi, teed lihtsalt, et mingi muutja võrdub open, sinna läheb see faili nimi jälle, loed andmed sisse, aga nüüd siin on see tähtis asi, et sa pead faili sulgema. Faili avamisest sulgemisest, et kui me selliste asjaga tegeleme, siis minu soovitus on see, et fail ava ainult selleks, et mingid andmed sisse lugeda, siis pane fail kinni ja siis hakka alles mingit töötlemist tegema, et ideaalis me võiks neid ressursse lahtisena hoida nii vähe aega kui võimalik. Põhjus selleks, et me kunagi tea, mis võib juhtuda, et kas tuleb mingi andmete korruptsioon sisse või neid andmeid muudetakse või meil programm paneb krahhi ennast ja siis need ressursid jäävadki lahtiseks, et kõik sellised asjad on võimalik. Ehk siis esimesel võimalusel me võiksime need failid ikkagi sulgeda ja selleks, et igasuguseid peavalusid vältida, võiksime ikkagi teha seda selle with openiga, sest siis ta tagab ära, et kui midagi valesti läheb, siis ta sulgeb automaatselt, kui kõik läks hästi, sulgeb ka automaatselt. Nii, aga nüüd on mul küsimus laiemale ringile, et oletan, meil on selline kood, avame faili, loeme andmed sisse ja nüüd teeme midagi, kus võib mingi error sisse tekkida ja lõpus paneme faili kinni. Et siis meil võib seal sees mingi error tekkida ja nüüd tekib küsimus, kas see fail pannakse kinni? Ei panda. Ta ei jõua sinna koodini. Täpselt, et ta ei jõua sinna koodini ja nüüd tulemus, mis jääbki, ongi see ressurss jääb avatuks meil. Ja nüüd sellega võivad igasugused imelikud asjad hakata juhtuma. Et siin ma nüüd tahan teile üht huvitavat asja näidata, mis Pythonis on ja selle asja nimi on try except. Teistes keeltes on selle asja nimetuseks try catch ehk proovime ja kui mingi viga juhtus, siis püüame selle vea kinni. Et siin on see sama koodi näide, lihtsalt nüüd teistmoodi tehtud, et meil on try sees on meil siis see, üritame faili lahti teha, loeme mingid andmed sisse ja siis teeme need tegevused ära, kus meil mingi error võib sisse tulla. Kui meil midagi valesti läks, siis on meil see except, paneme selle veatüübi, mina siin olen küll exception kasutanud, mis on see kõige üldisem veatüüp, mis Pythonis on, aga sinna võib ükskõik mida panna ja soovituslik oleks mingi täpsem veatüüp panna. Seal sees on siis error handling või logimine ja siis on meil finally. Mida finally teeb on see, et kui kood meil katki läks, siis finally ploki seest üritab mingeid asju teha ja siin olemegi teinud selle faili sulgemise. Ehk nüüd, mis juhtub, et muutsime selle koodi selliseks, et kui meil mingi viga tekib, siis ta püüab selle vea kinni ja siis ta ikkagi üritab selle faili mingil määral kinni panna. Et ma ei tea, kas meil on siin kursusel vaja otseselt seda, sest tegelikult seda saab igasugused muudeks asjad ka kasutada, et näiteks kui sa pead tegelema sellist olukorda, et sul on mingi list ees ja sa tahad järgmist elementi alati kontrollida, aga ilmselgelt sul võib tulla see index error sisse, sa võid siin ka teha seda, et sa paned selle listis saamisena try sisse ja siis accept'i paned index errori, et siis kui see index error ette tuli, siis püüame selle errori kinni, programm katki ei lähe ja lähme oma eluga edasi.
et ma ei tea, kui vajalik see siin kursusel on, aga mõtlesin, et see on selline tore asi, mida võiks näidata, eriti kui meil on failidega ja ressurssidega tegelemist. Et seal selline asi on kohe kindlalt kasulik. Databaasi puhul ka olla? Databaasi puhul kohe kindlalt. Kinni paneks ja avaks? See ongi, sa avad ju mingi connection'i ja sa ei taha seda connection'it igavesti lahti hoida. Ja tüüpiliselt, mis sul on veel see, et kui sul on selline tüüpiline backend rakendus, need tüüpilised backend rakendus, nad ikkagi avavad mingi kindel arv connection'e ikkagi, et pannaksegi piir ette nii, et sina võid teha maksimaalselt 10 ühendust lahti korraga ja kui sellest üle läheb, siis sa pead hakkama tagasi lükkama neid päringuid või lihtsalt järjekorda panema, et nii, oota, kuni meil mingi ühendus vabaneb. Aga siis on ka, et kui mingi error tekib, siis selleks, et programm täielikult krahhi ei pane, peame ikkagi neid kinni püüdma seal. Ja andmebaasi avamine, sulgemine on ka täpselt sama loogikaga, et avame connection'i, teeme töö ära ja siis seal finalis paneme ühenduse kinni. Failist lugemine. Kui tahame failis mingeid asju sisse lugeda, siis on meil igasugused read-funktsioonid. Ilma parameetrita loeb kõik asjad sisse, kui panna parameetriks mingi number, siis sellega defineerid ära, et mitu eksemplari midagi kokku lugeda sealt, et read'i puhul siis ta loeb karaktereid, readline'i puhul loeb ka karaktereid ja siis readline'i puhul me anname teada, et mitu rida on vaja sisse lugeda. Ja siis on võimalik ka for loop'iga andmeid sisse lugeda. Ja siis faili kirjutamine. Nüüd siin tähtis nüanss, siin on meil vaja õigust muuta, et ei ole ainult read, vaid nüüd me peame write õigused ka andma ja või A-õigused. Ehk siis, mis nende erinevus on, et see 2V tähendab write, ehk me kirjutame faili ja kirjutame vanad asjad üle, aga append annab siis meile selle õiguse, et me saame faili siis kirjutada mingid asjad lõppu, takka, otsa. Ja kuna meil antud nädala tuleb ka teemaks selline asi nagu CSV-failid, siis ma natuke räägin nendest Pythoni nüansidest siin ka, et mis toredad asju Pythoniga saab, või mugavusi, mis CSV-failidega opereerimisel on. Sisuliselt, mis asi see CSV-fail on, et Exceli failidega olete kohe kindlalt tuttavad. Mõnes mõttes võib öelda, et see CSV-fail on selline predecessor, eelkäija Excelile. Ta on puhas tekstifail, millel on kindel struktuur ja selle struktuuri struktuuri mõte on see, et sellega on meil võimalik tekitada tabeleid või tabelisse pandud andmeid nii-öelda. Ma olen siia näiteks ka toonud välja, et on selline hea lihtne viis, kuidas väga suures mastaabis andmeid võiks väljastada või sisse lugeda, teeb asja mugavaks. See CSV-fail umbes näeb selline välja, et esimene rida meil reeglina on siis need veergude nimed, ei pea olema, aga soovituslik oleks panna. Ja siis iga järgnev rida on vastavalt sellele mingi andmerida, et first row, second row, kõik sellised asjad. Võtame natuke ilusama näite, on meil tehtud siin väike töötajate fail, et töötaja nimi, mis osakonnast ta on, mis ta sünnikuupäev on. Vägagi loogiline peale vaadates minu arust. Kuidas Python siia sisse mängib, on see, et Pythonis on selle jaoks meil eraldi teek olemas nimega CSV, see on sisse ehitatud ja ta võimaldab meil nii CSV-failide lugemist kui ka kirjutamist. Toome näiteks kohe selle failist lugemise, et kuidas see töötab, on see, et sa impordid selle CSV teegi sisse ja siis sa selle with openiga avad selle faili. Aga nüüd on see, et me tahame failis sisse lugeda, me peame eraldi mingi readeri tekitama, CSV readeri. Anname talle faili nime sisse ja siis peame veel andma sisse ka selle, et mis need eraldajad. Eraldaja on siis näiteks siin juhul see koma, et mis need on ja siis ta hakkab järjest neid andmeid nagu välja printima meil. Delimiteris me ei pane, delimiteris ta on palju. By default tal peaks koma ikkagi olema, aga sellega on lihtsalt see, et me saame muuta seda ja selle muutmise juurde ja selle tähtsusest ma tulen hiljem. Ja siis ongi, et me saame järjest neid andmeid sisse lugeda. See CSV reader tagastab andmed meil sellisel kujul, et on list, mis koosneb listidest, mis koosneb stringidest.
ehk siis noh, iga list, mis koosneb ridadest põhimõtteliselt. Ja reeglina esimene rida võiks olla meil veergude nimed. Aga kui veergude nimed on olemas, siis mina ütleks, et aga mis me seda listiga teeme. Meil on CSV Readeril on ka võimalus otse dictionary'sse lugeda andmeid sellisel mugaval viisil. Et sisuliselt, mis ta teeb, on siis see, et ta loeb ise selle esimese rea ära, vaatab, kas seal on mingid väljad või need veergude nimetused olemas. Ja kui on, siis iga järgnev rida ta teeb dictionary objekti vastavalt sellele ja paneb need võtiväärtuspaarid õigesti paika ka. Et põhiline see eelis sellel minu arust on see, et me ei pea siis hakkama mingite listi indeksitega jamama, ei pea hakkama jamama sellega, et kui pikk see list meil üldsegi olla võib ja kõik sellised asjad, et saame otse lihtsalt küsida, et kuule, kas selles dictionary's on see võti olemas, on tore, saame edasi liikuda. Et minu mälupidi meil vist antud nädala X-ülesandes peaks isegi olema mingeid CSV ülesanded, et seal ma soovitan seda dict readerit kasutada, teeb elu väga mugavaks. Aga nende CSV failidega on väike probleem, et oletame, et meil on mingid sellised andmed, et meil on nimi, aadress ja et mis kuupäeval inimene näiteks liitus meie klubiga või mingi sellise asjaga. Noh, probleem, mida ma siin näen, et meil on 3 veergu, aga siis kuidas sa posti indeksit hakkad eraldama aadressil? Komaga, eks ju. Aga siis meil 3 veerust tekib järsku 4 veergu, eks ju. Ehk mis on meil erinevad võimalused, kuidas me saaks seda parandada? Üks võimalus näiteks olekski see, et me muudame ära selle delimiteri, ehk hakkame koma asemel midagi muud kasutama. Aga noh, meil on veel erinev viis, et siis sellest CSV failis lugemiseks, et nendel readeritel ja dict readeritel on ka sellised default nagu need muuted olemas, mida me saame võimalusel üle kirjutada. Näiteks ongi, et tahame muuta näiteks siin selle koma delimiteri tahame muuta kooloniks, semikooloniks, siis ongi, ütleme siin, et see delimiter võrdub semikoolon ja nüüd siis ongi, et see koma siin muutub semikooloniks ja see koma siin muutub semikooloniks. See, mis siin on nüüd andmestiku osa nii-öelda, et see on selle aadressi osa kõik selgelt välja toodud. Aga siis nagu ma näitan, et siin on ka olemas see quote character ja escape character ja mis sellega tähendab on see, et kui me näiteks quote characteri ütleme nii, pane meile mingi asi sinna, siis ta by default see quote character on tühisena ehk mitte midagi panda, aga me saame määrata selle ja siis ta hakkab igat vastust jutumärkide vahele panema näiteks. Et siis me ei pea seda koma delimiteri näiteks kasutama ja siis ta loebki, et see data hakkab siis jutumärgist ja lõpeb jutumärgist koma ja siis on jälle hakkab ja lõpeb jutumärgist. Ja siis vajadusel me saame ka määrata ära see escape characteri, et juhul kui me tahame omal ikkagi sellisel kujul neid andmeid hoida, et kõik on komadega, siis me võime escape characteri panna langevaks kriipsuks ja siis siia me lihtsalt peamegi ütlema, et nii, kui me tahame siin tekstis koma lubada, siis ta siin ees peab olema langev kriips. Et siin on erinevad lähenemised, kuidas seda probleemi saab lahendada. Ja räägin ka siis CSV faili kirjutamisest, et nagu meil on readerid olemas, meil on ka siis writerid olemas. Täpselt samamoodi, et teeme writeri, määrame ära, mis see delimiter on, kui me tahame, ja siis määrame ära ka selle quote characteri näiteks, et teha endale elu mugavamaks. Ja siis ongi, kasutame lihtsalt seda write row'i selle jaoks, et siis mis ta teebki, ta kirjutabki rida rea haaval meile sinna CSV faili asju. Ja siis teine viis, et kui meil on dictionary reader olemas, siis meil on ka muidugi dict writer olemas. Ja see on nüüd minu arust vägagi mugav asi, et selle puhul sisuliselt, mis sa teed, sa tekitad omale nende väljade või veergude listi, annad sellele dict writerile edasi ja siis iga kord, kui sul on nüüd vaja mingit objekti kirjutada sinna CSV faili, sa lihtsalt annad need dictionary kujul. Muidugi need
võtmed peavad vastama sellele, mis siin Fieldsis on, aga minu arust on nagu jõle mugav viis, kuidas saame CSV faili siis kirjutada ilma, et meil mingeid kahtlaseid vigu sisse tekiks. Et slaidide puhul mul on tänaseks kõik, et saime isegi väga kiirelt hakkama, et on küsimusi, vaba mikker on, tegelikult ma võin selles recording'u kinni ka panna siis. Et tänaseks loenguga kõik.